Nyob zoo hnub tshiab na, hnub no ces kuv rov qab tuaj ua si rau tom lub npas no. Hnub no ces neeg kuj tsis tshua coob na. Neeg tsis tshua coob. Ob hnub no ces tsis muaj dub tawv tas li os. Ntu no tsis tshua muaj neeg tuaj ua si heev na. Neeg zoo tag, nyuam qhuav pib hlav tsis muaj qhov zoo nkauj. Cov nyom no ces lawv ywg dej tas li ces nws thiaj ntsuab tau xwb na. Yog lawv tsis ywg dej ces tuag tag. Ob peb hnub no ces khwv khwv tsis khoom los thaij clip rau nej saib li os cov me phooj ywg. Muaj mob thiab tsis khoom thiab tsis laib thaij li na.